Hali dɔɣiri kpɛma n senior man Masa Kawasto n daa ʒili Ibu on o program zaa ka o tu ka Ibu yɛli ni Picanto ka i daa yɛn zaŋ ti o, o mi je Picanto. O daa make la confession maa ka di be on record that dini ka bɛ daa bɔri ni bɛ zaŋ ti o even though o daa bi nya li ka o yɛli ni o je li. O mi daa yɛlimi ni o je li maa ka o gba daliri nyɛla N nya i min o ni daa gbaai shɛm. Yi daa pil o la alikauli ni ŋ-ŋɔ n-nyɛ li, ka yi pil o alikauli ni vooti ya ka zaŋ ŋ-ŋɔ n-tu ni di paagi ka ŋ-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ ti niŋ. Dinnim maa shi zaasa shili ka m bɔhi ka n yɛri ya yuuni ŋɔ maa, lala ŋuma ŋ-ŋɔ maa din lan yina? N tɛha din chɛ ka n na kul bi labisi ka lan labisiri a nyaaŋa maa nyami, Din zaya laa maa di ku tu ni ti nyahi li ka di bi zaya laa gba because ŋuma n-nyɛ li it's not part of the record. Ni ka kpe maa ni ka kpe ka a di yɛli li kaman ka yi ku discuss li di naan chaŋ. Ni beni ŋɔ a yi zaŋ li sɔŋ as an aya ka yɛn niŋ kpaai yaɣili chaŋ ka di mi pa ti Kurani maa ni aya shee n-chɛ ka ti nyahi dina ka naan chaŋ. Lala rumour about Picanto gba na ʒin beni. It was ti ni daa believe mi gba maybe o ni yɛn zaŋ shɛm promote o maŋ m-bala. Tini like because award scheme maa tini bi niŋdi kaman dee n-ŋɔha nim ni yi niŋ ka di ti ʒiya. Tini dini maa kuli nyɛla awards maa yi naai zuŋɔ Naawuni yi chɛ ti nyɛviya ti ti zuŋɔ dali n-nyɛ li. Di yi naai di naba dali ka ti tiri loori maa. Ɛhɛ so daa kuli nyɛla yɛltɔɣa shɛli din spark up hali a yi bɔhi Ibu gba tini daa mali o mi lara from awards committee maa noli ni like Din pili interview shɛli ni ka di ku pili o ni wii ni naai interview shɛli ni ka di mali interview shɛli eto radio shɛli bɛ ka kpahi yɛtɔɣa ni ka laa pikanto maa yɛtɔɣa pili like di ku niŋdimi ka bi ti yɛlli on maa mi Ibu na kpahindi ka o yɛli o di nyɛ pikanto like din ku start shɛm bala hali n biɛli program maa ka Stone program laa noo ka o daa lan yɛli o daa bi tooi voice out yaa bi yɛli ni bi yɛn tibila pikanto o daa yɛlimi ŋuma ŋuma hali ka yɛri ni ku tira shɛba laa n-daa nyɛla ni ni ŋuma ŋuma wɛn gba wumya even that wɛn gba wumya ni bɛ malila nia wɛ di mi nyɛ pikanto n-ku deei but at the end tira to Hyundai Elantra so ka di yɛltɔɣa ti ba coming to this year m bi tɛhi ni lala yɛltɔɣa nyɛla din yɛn repeat. Zom bumbo ka bɛ nɔri buyi. Zom lana ka bɛ jɛrigu lana ka bɛ nɔri buyi. So i bɔrimi ni a bro a bɔrimi ni a pa yɛli ma kpe that i mini ba daa pun gbaagi alikauli ka di zaya ti award scheme maa ni naai din naba dali ka ti yɛn tin ya pini maa laa n-daa nyɛ li din ŋuna then i daa bi communicate ti ba cause i di daa communicate ti ba din naba dali ka ti yɛn tin ya maybe din daa niŋ ka bɛ daa expect mi ni maybe Awards maa dali ka yɛn release. No, eh, ban daa mi li hali ti ni naagi awards maa ti bi nya anything hali from media mini shɛli so ti yɛli zuɣu hali from Ibu nim mini ban maa din naai ti kuli bi nya complain shɛli about di tibu dali they all know that ti ni naagi o ni ŋɔ dali ka bi yɛn ti ti but rumour maa daa nyɛla pikanto yɛltɔɣa n daa yina ka leei interviews ka bi booni o ti yɛra but Din ku naai zaa ŋun gba daa ku mi ni din daa ba so about day maa din daa ka problem din naai ŋɔ bi taai hee o daa ku mi di mi ŋuna ti mini ba gbaai bin daa nyɛla hali o ni chaŋ program shɛli from hali n bela din ŋɔ Kawa stone ŋɔ I can remember o daa yɛra bɛ yɛn ni asibiri dali ka ti yɛn niŋ li so asibiri dali maa invite zaŋ pii kam tona mini ba ni mali taba so lala n daa nyɛli but ka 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 hali a ni di yɛri regarding to yuuni ŋɔ maa din daa chɛ ka di ti nyɛ lala maa daa tom nyɛmi kamani pilot episode Ti yɛli binshɛɣu pilot episode maa ti pilibu n-daa bala. N tiɛha a ni tooi dihi tabili ni kaman ti ni tiri pina maa committee maa very good reason of bɛ ni tiri li maa nyɛmi di boosti industry maa bee din boosti din yɛn boosti industry maa ti zaa beni ka mali tuma pam ka di ku paya ti gba chɛkila wahala ka diri li. So like Piligu maa loori maa yɛltɔɣa ni daa kana even with moto nim maa zaa ti yɛri shɛli polo kam yi ku ka binshaɣu ŋɔ eh ka ti daa kari shɛli yiko ti ka sponsors ti ka loori so eh ka lee mali baŋsim shɛli bee ka mali idea shɛli ka ti mi ni maybe ti yɛli ba ti ni ti ŋɔ ka ti ŋɔ ka ti ba quota so dini n-chɛ ka officially di daa zaya kaman awards maa yi naai because di naabu dali maa yi naai. Di next week mini cast vote nim yɛn naai taba ka bi send yi laɣim ti ya. So with the plans mini ti bin daa nyɛmi ti naai ma n ŋɔ ka bi vote n ŋɔ ka bi vote so ban outcome la ni ka ti pa chaŋ ti boli. So ti strategy shɛli din chɛ ka di ʒiya dii naai ka ŋɔ niŋ maa because we want to do ti bɔri ni ti bo loori nim ti actors ti bɔri ni ti tiba kpaŋmaŋ ŋɔ pina but ti ka laɣiri din yɛn dali maa doesn't prevent us because ti ni pun zaŋ ti laɣiri dali at the end of the program laɣ shɛli din yɛn yina maa maybe din sort out ti expenses so this strategy ka ti niŋ kpuɣi kama after ti niŋ ŋɔ n ŋɔ dali ka ti mini ba like like di naai event maa yuŋ ŋɔ din naba dali ka ti lahi organize li di gba lahi beni ka occasion laasabu maa for presenting of loori maa mini moto nima. N ku bɔri ni ti naai yuuni maa dini maa pɔi ka naan kana ti kpe yuuni ŋɔ dini maa ni. A yi kana ti lihi, i ban daa ku be board maa ni maa, inim noo n-lan nyɛ ban ku lan be board maa ni. From this starting, ma di third edition ŋɔ. Shɛba bi change, shɛba mi bi taɣi. Ka a bi tɛhi ni i board maa naŋgban kpe i daa ka naŋgban yini? Din chɛ ka m bɔhi ni naŋgban yini daa ka di ni maa, wula ka di daa niŋ halli ka lala ŋumaŋuma maa ti yi halli nti lu niriba tibili ni bee industry players tibili ni ka bɛ booni Iwuna ti bɔhiri o zaŋ kpa lala Okay, ŋuma maa? you know, ti daa niŋla binshɛɣu, excuse me to say, a yi shɛli bee film shɛli ka bɛ ti yɛn niŋla ti yaanima ni bi niŋ shɛli. So Northern Movie Awards daa yɛn niŋla binshɛɣu din na bi niŋ industry maa ni. So and a mi li kaman in the face of fans mini some 90s coming maa you know kaman acting bee actors n daa hold water hali from the likes of Kaya and BFGs bɛ daa yɛn niŋ bɛ launching shee actors n kana ti niŋ drama n sapɔti bɛ bɛ like bɛ bɛ event maa ka di kpe so din daa nyɛ lala maa ka di ti tɛni this time sokam yuuni mi ni yili yiindiba n-nyɛ niriba bee yili yiindiba m-mali yiko ni bɛ niŋ lala so lala rumour ŋɔ ni yɛn yi shɛli na yaa bɛ nya ka yili yiindiba niŋ reality shows maybe ka zaŋ vist Picanto, Kia Morning some bee ka bɛ niŋ beauty pageant nim ŋɔ ka zaŋdi loori bihi tira. So looking at bɛ ni place value shɛli on us maa daa chami ka bɛ na bi believe ra no these people bɔɣa bi nya ka ban bɔŋɔ ban tiri kpakpuya loori ŋɔ ka ban bɔŋɔ ban ti ni ban yɛn tila nyɛbiga. A nya di difference maa. So Picanto ŋɔ daa kuli start mi from an interview. Ibu di interview, o di like o di award maa ka so boli o na ni bɛ ti yɛli di yɛltɔɣa so ka bɛ fine o faandi di maa loori bɛ yɛli ni loori bɔ ka bɛ yɛn taai from Ibu noli ni where bɛ yɛli ni bɛ yɛn tima la Elentra so kamani nyɛ host ʒiya ŋɔ then you tend to ka a bi believe it one of the popular host nima ka a bi believe it ka o doktor yaɣa bɛ ŋɔ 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 a lahi vote ka o wuhi ʒiri ka bɛ yɛn ŋmaai maa Ka mali laasabu wuhi o nimaani, ka zuɣu ti yihi ŋ-ŋɔ ka ŋ-ŋɔ yihi, a ni yɛli ni bɛ ni taai loori shɛli maa, hali di yi mali laasabu bɛ yi bo ŋ-ŋɔ pahi di ku tooi niŋ. So there ka di rumo pili. Din ku pili shɛli m-bala, di pala so n-daa ŋumsi no. Ti ni ŋuma a ni yɛn ŋum shɛli daa nyɛmi ti yɛn tooi la Elentra. So ka o ti chaŋ ka so ŋun mali o laasabu o baŋsim ka yɛli ni no, bɛ yɛli ni bɛ ni taai binshɛɣu maa, bɛ ku tooi taai li. Dee din daa pili shɛm m-bala. A yi kana ti lihi di kana laa ŋun polo ŋuni pam n sanya n kpaŋ i kpaŋ yi maŋ pam cause ti nya music industry bɛ daa yina ni award ka laa nangban kpeeni daa niŋ ka yuun na ka di kpi amaa ka yi ni ku zaya ni shee yi niŋli so nimaani shee ti na ku puhi ka paɣi pam i kpaŋ maŋ a yi kana ti lihi hali Dagbaŋ kpɛrigu kpɛrikpɛrigu ti yɛn yɛli yɛmaŋli ka yɛli Naawuni zuɣu di mini ti yɛn zaŋ yila maɣisi taba kpɛrigu maa ni chaŋ n-gari yila maa. Din ku beni nyɛla yi bi tooi niŋdila show nima, yi ku tooi niŋla show ka ka sinima nim ŋɔna ka a ni tooi chaŋ ka lala binyɛra. Amaa di yi nyɛ ban zoora, a yi kana ti lihi di ŋmanila ban be movie industry maa yi zoori pam it's just that di ŋmanila laɣiri maa, ʒiɛri maa n-lee kari puuni ni zoobu zoobu maa cause a ni tooi nyari actor so ka ku mi ka o niŋ popular ka sokam zaa sa ku yɛl o ka a ti nya o ka di bi ŋmani lala actor maa m-bala. Hali din be shɛm gba niriba misquote ti mi from zoobu hali di zoobu gba ti ni zoori gari ba you know like two different trade m be din ni maa kaman hali a ka ti be this time gba yili yiindiba maa gba a yɛn kali yili yiindiba di ŋmanila bɛ zoorimi nyaŋ fans maa. Bɛ galisiya pam. Thank you. So a yi kana ti yuli lala tuma maa nyɛla dibaayi. Ti malila responsible job ka naan che some like street job. Okay. So like di nyɛ assets. Assets, ban mali ariziki. Bɛ ku tooi kana gba, bɛ shɛba beni gba a ku yɛn nyami ka o yiindi yila ka di nyɛla o yiŋ ŋun be movie tuma ni n-tiri o laɣitira. It's not about what you see, the very good reason ka ban mali wuhiriya. You see, their type of job maa nyɛmi di kɔhirimi with kaman n chana ka so jinjam gbulli ka ye liiga gbulli maybe ka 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 da air condition niŋ o duu. Brand. Thank you. Kaman ka a nyɛ kaman mani ni ʒiya ŋɔ movie ni tooi niŋ movie kaman if I'm going to tell the real story about Dagbamba n ku nyɛ difference. So their portrayals maa forciri ba mi kaman ka di ŋmanila bɛ appear-mi bɛ appear-ila rich but we are than them. For sure. Bɛ appear bɛ appear thank you. So ka nyari social media high bɛ bi yɛli ni bɛ timmi ti mini yili yiini bɛ suriti ni. Ehe ah yiŋɔ industry players like a yi bi yɛn yɛla ka ba industry ni chɛ ka niriba tum tuun shɛŋa yili yiiniba ni ni a kalimi yila ni chɛ yila ni chɛ ka shɛba ku leei daadama a ku tooi kali ba nyɛ niriba anahi bee Yan niriba correct anu a a ku music maa puuni gba industry ka di thank you so a ku pili bi ku yaa yaa ba ni n-di yila daanfaani a ku pili n daa yi A bee lan mi. Ɛhɛ n ta maa ni ti yɛn soomi gba. Hali bɛ ni yɛli shɛba n daa yi maa, bɛ ni na gahindi binshɛŋa ŋɔ, tinim actors shɛba pun guuga di zuɣu. The likes of Ahmed Adam. Thank you. So, ɛhɛ, so maybe Ahmed Adam yi mi o yili 2000s and 90s. Ka ba na sa ka ti mɛri yili this time. So bi it kaman hali Ahmed Adam gba yi di yɛn mɛ zuŋɔ maybe o gba di yɛn pilila raincoat. O dini maa hali Ahmed Adam ŋun yiŋ gba daa nyɛla show center for musicians ka bi chaŋ ti niŋdi shows. So like bi nyɛla exposure bee sambani ka sɔri yɛm kara they appear to be rich but in reality Bɛ yɛn yɛl a yɛlimaŋli film puuni ka liɣiri be. Tɛɣu n yɛli yɛltɔɣili ŋɔ ka ti chɛli ka ka a ti yɛli ti daa was I had an interview with so ka o yɛri ma how ti bini maa ni bi chana ka yɛ like yɛ film din yɛn niŋ binshɛɣu bɛ yi zaŋ film mini yila yaa di zaŋli miri taba di ku tooi compare taba ka yɛl o maybe a compare film in Tamale a na nyɛ a ni yɛri binshɛɣu maa but compare film and music worldwide Jennifer Lopez, 50 Cent, Don Jazzy mini bɛ ŋɔ zaa bɛ zaa n-leei comedians bɛ ni leei actors like from like di to pam di to pam like film ni ka a yɛn kana ti nya kaman Wayne Mayweather ŋun ŋmɛri boxing maa Richards maa Mayweather ka bɛ feature o film ni. Ka a kana ti nya Neema ka bɛ feature o film ni ka a kana ti nya so yaa film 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 timsi gari music worldwide bɛ kpe ŋɔ so ka so yɛli ma ni o bi saɣi ti ma daa la ka ti mali ŋmaari ti films maa ti bi diri liɣiri ŋɔ ka yɛli o ya film ni yɛn ŋmaai zaɣ maŋli liɣiri ka ti ka ka o yɛli ni ai so ka ti ma example about musicians so ni o daa yɛn ŋmaai music video ka din chɛ ka di ti bi ŋmaai bɛ daa niŋ niŋmi ka kɛchɛ yɛli ba ni ka budget maa ti nyɛ 40,000 400 Sometimes di zaa taɣi n-nyɛ. N kanna hali di nyɛ yɛlimaŋli ni 4,000 40,400 million may you see 400 million ka ka nyɛ ŋun ʒiya as host ŋɔ ka a nyɛli laɣiri ka yɛri ma di ku tooi hoodi water ti niŋ ma to fine 400 million ti yɛn niŋ award shɛli maa tinim contestants di music awards dini mi niŋ tinim contestants hali bɛ yi niŋdi shɛli ka tiri yiŋɔ nim lora tinim contestants n vote hali ka so ti pass state house so ka n yɛl o ti 400 million chɛ a zaŋ li kpe film puuni o ni yɛn zaŋ 400 million shɛli ŋmaai music video ka dunia zaa wum chɛ a zaŋ li kpe film puuni ka di kɔŋ one scene ŋmaabu ka a nya ka o yɛn ni zaŋ ŋmaai ka yɛl o assuming n niŋla film ka nyɛ village shɛli tiŋbila Kaman ka tooi example a bɔri ni a nyari kilo cham ti yuli Apokalito bɛ ni li tiba shɛli la n ŋmaala Dagbani fili ka bɔri ni n nyɛ tiŋkpaŋ bila ka yuŋ ka bɛ liri ba. Bɛ liribu maa ban yɛn liri ba maa liribu maa ni ban yɛn zooi tiŋ maa ni ka di shiri ŋmani bɛ ni liri tiŋ ŋɔ ni so I will need not less than 500 people Ka yɛn yo bɛ ka yɛn zaa. yo so ka so mɛ n yɛn suhi bɛ zaa ka tiba 1 million 1 million 400 million ka a ʒina maa. Binshɛɣu bee lan beni. Thank you 400 million maa puuni ni yɛn ŋmaai sin shɛli ka bɔri ni bɛ liri tiŋ shɛli ka dabili maa Last structures maa n ku tooi chaŋ ti no so ya bahi shee ma ni n create li ka yɛli ba costumes yi chaŋ ni ka n feed ba but here is the case you just go n ti da Don Simon n nyɛ paɣasaribila n nyɛ Boris mini Pietro Flo nyirigiri sorry for using that words eh, ka so a yan gbali zali ka da fried rice 40 series na ka o ŋmaa ŋmaa ka a gba yina ti tahi. And so movie making is reality. So portraying reality ŋɔ n niŋ more expensive than us ka tiri binyɛra ti ni bɔri shɛm. Okay. But come to yilli puuni, you can fake anything. Man daa ti yɛli ba ka yɛ ban lee gabirim maa. Bɛ yɛli ni music video maa, music video is not part of them. Ini n tuma la di naarila shɛli polo bɛ ni ŋmɛ yila maa, fiisa ni ku ŋmɛ ka a deei yi maa. Bɛ ni boli a yu shɛli maa tuma maa zaa m-bala. A ti ŋmaari music video maa, actor ka nyin lee maa. Nyin lee la actor n-chaŋ ti portray fiisa ni niŋ audio shɛli ti a la in a visual way. Because mostly hali ban director maa pam nyɛla actor. Definitely. So music video din ka yi niŋ bini ni di kalli pahi kii niŋ bini m-bala. Di yi ti lee music video ti niŋ bini yi pa bala is film. Is telling a story. A ni mi paai ni di wahala shɛm ni di wahala shɛm ni ti lɛbigi bia maa then you see ka bi portrayira ka a nya ka bi actira ka yila maa. A yi ti nya Ahmed Adam mi yila ka ti pa tɛɛnili movie nima. Thank you. So you, that, you now use our visuals ti niŋ film ŋɔ ka a yɛn use to sell that your audio. Okay. So film is broader than music video. So you see ka bi mi gba ka kahindi music video pahiri bi binyɛra puuni. No, no. Music video maa nyɛ ti yi music video, kamani ti ŋmaai music video Tollywood n kpalim suwa maa. Okay. Royalties maa go to visual. Di zuɣu ka ni audio visual a yi chaŋ ti mali eh, ASOC. A yi chaŋ ni maa ni lala video maa bɛ ŋmɛra music video ka bɛ yɛn yɔa li as a musician. Bɛ bi yɔra li through Gamro. Gamro deerila audio rights tira. A yɛn kamina ti deei di right maa ti ni sani. So yiŋɔ Naawuni dahima bee Naawuni ni na bɔri shɛm m-bala. Okay. Ka o lɛbigi ka ti na bi nya up to standard but believe me bee trust me in a year or two or five time Dagbaŋ movie yɛn tɛnila tɛniri shɛli ka bɛ bi mi din yi shɛli because eh, Netflix and Amazon like a yuli eh, bini wall maa ni neesim ni be shɛli polo maa bɛ pun ŋmahi naai stories like it's very difficult ka a lahi nya ka America niŋ movie ka di bi ŋmani about eh, like ka di pa technology maybe ka bɛ niŋ n create binshɛŋa a lahi play niŋ but telling the real story a ku lahi nyɛli shee India bee Africa so a yi ka ti yuli zaŋ a zuɣu tiri yuli film kam din yi pa make wave ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ kpɛɣu kala kala kamani woman king Africa Black Adam a mi a nyɛ lala line maa so a yi kana kamani Indians maa gba you see kamani Indians bɛ yi ŋmaari film bɛ bi nyɛri attention yi ku yɛla zuŋɔ kamani ti ʒiya paai suɣulo ku boli India film shɛli a mi no ku boli ma like just a ku tooi kuli mi shɛli ku teema India title n boli thank you to zaŋ to zaŋ a nya a boli Bahubali so a yi yuli Bahubali maa wula ka a nyɛli a nyɛ ka di nyɛla di bemi kamani some epic style no guns marafa nim karinni binshaɣu kani ku mi naan boli So film attraction in story. So ka bi pa piki a yi chaŋ Nigeria industry eh, di maa eh, the Yoruba nim maa mini gbɛngbɛri maa bani yi pa suli from Netflix. Bɛ ni niŋdi li local maa. So Ghana film industry ni yɛn zani di yɛn labimina Dagbaŋ ŋɔ because bɛ ni bɔri binshɛŋa ni bɛ set up bɛ film villages ni bɛ ni bɔri culture shɛŋa maa bɛ research zaa ʒiri ba mi kanna Dagbaŋ. Bro ba kpɛm ba So automatically film yɛn labimina kpɛŋ ŋɔ hali the last time Nigeria mini eh, bini bɛ yɛn shoot Ghana niŋdi higher percentage from Savannah bɛ yi film shɛli na Scar so every time a ti lahi nya ka Nigeria yɛn sheena Ghana ti ŋmaai film bɛ ŋmaari la north okay. because of our like the setting maa so di bɛ yɛn chaŋ biɛla Naawuni ni lɛbigi o nini viɛla di ku zaŋmi ni northern movie industry shee di gba kaari eh, weight. Ti na kpe award maa puuni amaa na ku bɔri ni ti indicate salo maa biɛlifu zaŋ kpa i tuma ŋɔ maa polo. A yi kana ti lihi biɛɣu kam ti zoorimi ni neesim yirimi na, technology baŋsim pala yirimi. Di zooya pam bipola bi lan yuusiri CD. Mostly i mi ku basirimi on CD. Wula soya ka yi kpuɣira? Cos ti mi ni din ka yi kɔhiri nyɛri laɣiri. N wana, hali n yili yiiniba gba faindiri di nyɛla tom zaŋ ti ba. Ti ni kuli lihiri shɛba ni niriba daa doli ba maa, ni niriba subscribe tiri ba YouTube channel nim mini bɛ binyahari din yɛn yihiri laɣiri tiri ba ka di pa show nim ka bɛ niŋda. Wula shili ka yi mali? Cos ti nyari Nigeria bɛ dii bi lan niŋdi CD nima. Wula soli ka yi kpuɣira ni yi tooi niŋ kamani shɛba na kuli yuusiri CD zuɣu cos village tiŋkpan shɛŋa kuli beni remote village shɛŋa beni ban na bi mi satellite ban na kuli yuusirila CD wula ka yi yɛn niŋ ka bɛ gba ka satisfy lala niriba maa ka satisfy ti gba bipola ban yiɣisiri na ka je. kasɛt nim yɛltɔɣa. Okay, di pala yi jɛla kasɛt nim yɛltɔɣa. Okay. Ninneesim n ka kpɛ yi ninim bi ne. Okay. Gaafara ka yaa suhuya ka use word ŋɔ ki i mali zuɣu kpiin tali shɛli. Like n bɔri word maa ka n bɔri ni a understand ka use di kaman ninneesim nyɛli. Ai, man bi yuuni Dagbani film. For what? A reason din zuɣu ka bi. No, n mali n zuɣu. Example ka n yɛra maa. No, n kpuɣila a maa ka a ti naali. So, niriba pam yɛrili ka a kana ti be kaman ti ni daa kɔhiri movies maa on CDs. So, ka CDs maa ti faili. Ti try ya pam but you may not know. Kaman ti ni ʒiya ŋɔ, ti mali site nim paai dibata ka a ni tooi kpɛli nti nya movie n-da. This time gba ka ti tryira ni ti migrate to pen drive. But migrating to pen drive maa mini bini maa is the same issues as CDs maa. This time sokam kɔhiri o bini kaman in cinemas. Film, din gbubi film this time nyɛmi cinema ni ka film yihiri laɣiri na ni online patronage maa like Rock TV GH ka a chaŋ ti yooi ka niŋ ni ti mali eh, ti zaa movies, Zama movies daa beni in Dagbaŋ cinema ni watch it. So this time ti try ni ti upload ti binyɛra maa ni but like eh, publicity n che ka ti na bi nyari niriba nimaani because lab site nim maa din pun beni but ti yɛn ti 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 kɔhili tiri niriba but ti na bi nyari li bin yɛn support li shɛm ka shɛba mi mali want ni yi kpe kpe ŋɔ yi yɛn nyɛla la so ŋun na mi yɛli ma laa gba ka n yɛli o to jɛrim ka a yɛli ma. Okay, ka a daliri nyɛ Like no bɔri ni o yuli free ka yuli a yuundili shɛli polo free maa ka free ka a yuundili nyin lee gabi ŋɔ. A data. O believe mi ni YouTube n di tu ni di be ka no YouTube is not the right source for it. A ni nyari Indian movie kam, a ni nyari Nigerian movie kam apart from skits like yawa nim gbaai bi skit kamani yellow Like bɛ pun jimla bɛ YouTube channel ka niŋ bɛ premieres naai ban liɣiri yina gba ka bɛ decide ka zaŋ niŋ. So yaa di pa i support ti mi ka ti nya something out of the movie ka zaŋ bahina YouTube maa. So the main thing is cinema kaman first Rivoli mini the Victory ni daa beni shɛm di pa dini n-labi sani ka niriba ni tooi chani cinema nima nti yuuni movies. Cinema mini movie yulibu di malila di nyaɣisim gba ka che a ni yɛn yuli a du shɛm. Ni platforms maa a ni yɛn chaŋ shɛli polo ti da maa. So di soli maa din zaa pun yi but ti na ku kɔhirimi tiri niriba. So as times goes ti believe mi ni ti ni ku chani maa ka yɛri niriba maa bɛ ti n taɣi deei li. Coming to pen drive, pen drive maa you see ti yɛn niŋ pen drive CDs maa n daa beni maa di zaa maa mini ninsalinima nuu yi ti be binshɛɣu ni pam di meekirila tuma slow. You see kaman cinema bemi kaman show a ku zali show paaki ni ka bɛ kpɛna ka di ti endi. A samli mini a nɔri nyɛla hawa yinga sunsuuni ka a baŋ a yɛli soli ka chana. But CDs maa mini pen drive maa slow yirila game. N na sayi ni taankara nima ni bɛ ti kɔhi ka kana ti yoma n na tali immediate effect. Cinema maa n-ku ka Ka ti ni daa yi niŋdi production gba, you have to send cassette ti so ka di ti paai ai kamani ʒiya ŋɔ eh di chɛ ti less than 60 days or so ni nolɔri paara but sokam mi ka nolɔri ni n tooi niŋdila Islamic movies ya Oh, eh, okay. but n ku mali n ma bi shɛba ka hali ni zuŋɔ nolɔri maa ni maa ni ku zaŋ cassette maa ti ba Hali ni zuŋɔ hali ni zuŋɔ so sani 1007 so sani so sani 3700 so sani 900 ku mali laasabu ka so like di slow yirila game but ti tryiri ni ti nya din tahili ka ti bi niriba yɛri pen drive maa ka ti bi kpaŋsiri maa di ti kpaŋ ti maŋ promote the right thing n ŋɔ yaa film ni kana maa di kamina ka ʒiri di yɛli gola ni niriba India mini South polo bɛ ni doli so shɛli n nyari bi laɣiri m bɔŋɔ so ti taɣi ti soli ti gba ni nyɛ laɣiri but ti ku tooi achieve bini bɔri binshɛɣu maa. A ni tooi dima shɛŋa ni kaman pɔi ka this our big artist bɛ ni yɛn pili achieve-bu, bɛ kamina ti zaŋ bɛ laws mini bɛ ŋmana taɣili ti music ni chani ka ʒiri di yɛli gola shɛm. So ti ni yi ŋmaai li bahi ka change ti way, we will make movies, we will sell but ti ku achieve. So ti squeeze-rila ti maŋa ni ti nya nyaa CDs maa ni wipe maa. Ti ni tooi zaŋ li force hali n-ti promote la online kamani di to pam ka a lahi nya ka Fancy Gadamma ka a su Wizchild after o launching din daa yi zooi shɛm bee launching maa dali ka bɛ tɔ CD nim maa m-bɔŋɔ ka so yɛn dali n-ŋɔ a na mi lahi wum li. Ok so you just go to Audiomack, YouTube and stream so ti gba ni na niŋdi shɛm m-bala. Bɛ niriba pam bi mi ni di be nimaani. A baŋ ni zaa so ti ku moondimi n-tira. CD nim maa mini pen drives maa chaŋa bɛ tira gbaai ti yɛn niŋ shɛm ka di kana. But ka ti yuli kaman di yi kana ti like ti na dii bi bahi li zaa but ti jɛm ni dini n-lan like ti ti hype li over cinema mini online streaming maa. Okay. Ti bɔhim ni online streaming mini cinema ŋɔ n-nyɛ na bi zaŋ dini yɛn nyɛ ti N last question The last about movies maa gba. N zani la kpe ka di tu ni ti yɛra ka ti yɛri yɛlimaŋ shɛŋa. Okay. Do you notice kaman Dagbani movies if ti zaa yi yɛn produce movies to the quality of piɛli to the quality of One of piɛli the best movies. Thank you. Like ti zaa tooi promote produce to the quality of piɛli ni be shɛm maa. A bɔri maa mali o movie shɛli Gaŋdu dabisi biɛɣu Dabisi biɛɣu. Bisa Ahmed mali o film shɛli this like lala line maa. So majority production quality maa di chaŋ ka di bi attractira because n yuundila binshɛɣu ti yɛli ni dunia maa yi pa connect mi into one so like Dagbani n-nyɛ a ka a yuli movie from south Genesis of Ashantis ka di move a pam with subtitle a enjoy binshɛɣu kam bee ka a yuli Nigerian movie bee Yoruba nima movie so ka ti kara down to a movie ka di be down a yɛn buɣi mi. Sokam feelila proud ni o yiɣisi zani niriba ni n-wuhi o balli ka di ka problem. Tɛha n-wahi binshɛɣu a ni tooi zaŋ Fancy Gadam yɛlli bee kaman Total Cheat bee o music video shɛli n-zaŋ dunia luɣili kam ka a kuli ŋmɛri li ka yɛli Dagbanli yila m-bɔŋɔ ka zaŋ ti so ka o yuunda ka a ka problem. A ni tooi kuli kpuɣi piɛli m-play li. Cause piɛli ŋuna di nyɛ award N ku play piɛli yaa ka zaŋ ti so yaa Dagbani movie m-bɔŋɔ ka o yuuna ka a ka but there are some Dagbani movies ka a play li ka je ni so nyɛli because of the quality because of the work things we are doing. So ti ni promote cinema maa lala nɔɔ ka ti promote operation down well for Dagbani movies. So a yi kana ti yuli zuŋɔ bihi be duu pam ka dariga just ni Dagbani film ti yina ka bɛ taɣi nina yuli li. Before ka n naan bɔhi n last questions, last two gba nyɛla ka ti naan chaŋ ti n kpe awards maa yɛtɔɣa ni ka a yi kana ti lihi a na a boli Ahmed Adam yuli n kɔŋ m pahi o mi pam n lihi o film shɛli I'm very impressed Bija lala film maa di chaŋ mi hali n ti paai paai shɛli n kpalim guhirimi ni di tuɣili maa yina lala movie nim ka ti bɔri a yi kana ti lahi yɛli ni movie shɛŋa yina industry maa puuni ka nyin maŋmaŋ nyɛla actor gba A yi lihi li, a bi lahi bɔri ni a lihi li. So chibisi dini ka yi kpuɣira ni yi tooi gu ka taɣi lala movie nim maa ka di bi lahi yina? To din ka man ku answer a pumpɔŋɔ maa, yi Operation Downwell be Tollywood dundoŋ ni ka bɛ create li. Yi na create li? Yeah, di ku hali di create ya naai gba, ti bɔrimi maa mi ti ni bi vari yɛla ʒiini ti maŋ maa. Year review maa, awards ŋɔ yɛltɔɣa ni kpe kamani 6 months m-bɔŋɔ. Ni ti daa ti lahi malila problem so like di gba yi implement ti yɛn bola so shɛli ti industry maa. Maybe a lan ŋmaai movie ka di be under lala bini maa din leela skit din leela kamani comedy ka a zaŋ bahi YouTube. Okay. But Di bi yɛn yina as movie. Because ti yɛn yooi cinema shɛŋa maa di yɛn malila din yɛn ŋmɛri quality shɛli like din soya yaɣiya ni na ku yɛn yɛlli shɛm m-bala. N ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli last ni yɛn yɛli ti mali shili maa there is this camera ka so N tiɛha ya ŋɔ yili yiindiba zaa so na ʒiya so ku tooi ku yina ni ya ŋɔ maybe ka saa kuya ka bɛ ti zaŋ red camera ŋmaagi o. Red maa ti ni dali daliri shɛli zuɣu bee din beni maa red maa yaai yaɣiya ni di ŋmaai music video. Hali din be shɛli maa gba ti na mi yɛli li ka camera maa lahi no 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 a ni ku saɣi zaŋ li ŋmaai music video. And so like lala ka ti ku jiimiri ti maŋa ti yi ti yina bɛ bee m-baŋ ti kamani ti ni ku yina house maa ka bɛ yɛri bɛ ku tooi ka di ti niŋdi maa Last 2 years ti daa ti ku suhirila ti kpamba maa ka yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ka bɛ ti wum ya they should give us chance ka try it. So bɛ ni shiri try it ka ti ti chance ka nya no bihi ŋɔ ti shiri support ba. Ti mali experience mini baŋsim. But they are up to date ka zaŋ bi update maa ni bi ti pahi ti baŋsim mini experience maa ka a bɔri mahim ni daa yina ka na ku ye pictures na ka di trend pam ka di zaa nyɛla so shibcha ŋun daa yɛn kpuɣi ka movie maa chaŋ. So n last question maa ka ti naan chaŋ awards maa pa ku nyɛmi ti mi ni cinema nim maa ni ka yi nyɛri laɣiri ti mi mi ni yi kpa yi ti ku yɛn niŋ ka di nyɛla yi yɛn premiere movie bee binshɛɣu yi ni actors ŋɔ di zooya pam ka yi pirigili na nyɛ ban yɛn kpe m-pahi. Sochibisi din ka yi kpuɣira ni kamani bɛ niriba kanna ti kpɛri yi movie kamani bɛ ni ku kpɛri ya ŋɔ yilanima baansi maa yilanima shɛm maa ka yi ni tooi ku zani yi naba ayi zuɣu ka a gba ni tooi ku yɛn niŋ movie premiere ka di yɛn chaŋ Radaj bee sports stadium ka a ni tooi ku hire ka niriba shiri kpɛna ni bɛ ti lihi li. Sochibisi din ka yi kpuɣira bee so din ka yi bɔra ni yi tooi niŋ ka gba tooi nya lala fan bee cause a yi kana ti lihi hali movie kura niriba na kuli lihirila Dagbani movies niriba pam ka ku bo nyɛ music loving fans. A nya movie ŋuna ti ni kpuɣiri so shɛli ni bɛ tooi kana ti yuli li ku nyɛla one. Okay. You know lala ŋahinli maa di paya bɛ daa zahimla zahim. Categories shɛŋa in yina. Ti malila Okay. yuuni ŋɔ maa ti malila 20 categories. Okay. 20 categories maa di daa nyɛla 20 24 22 categories so ka actress, DOP, editor, visual effects, best story, best movie, best comedian, best comedy movie n-ti pahi best director and best director in Accra, best movie in Accra. So din ni maa ka ti yɛn award yuuni ŋɔ. So cameraman nim ban be Eh, bɛ be award nim Bani maa n-nyɛ visual effects and visual DOP and effects and editor maa. DOP and editor. Yeah. A yi kana ti lihi comedy aspect maa gba controversy nim tooi be din ni pam. Yeah. M bɔrimi ni m baŋ di nyɛla voting. Voting maa ala percent. Like baŋsim mini a ni zaŋ tabiibi shɛli ŋmaai film maa ka di mi yɛn calculate by 60%. Di saha yɛltɔɣa ŋɔ wuhiya gba bɛ ku faali a niŋ category shɛli ni, a faali category shɛli ka di li, di wuhiya ni a shiri deserve mi ni a A shiri be di deserve li mi ka So a laɣiri di li ka laɣiri ka ka a laɣiri ka zaŋ a zaŋ a n-di zaŋ li. di li. Ti kamina ti lihi dini lee ku nyɛ award kpiɔŋ di puuni. Overall, overall Overall actor. actor, bumbo ki yɛn ti lala overall actor? N tiɛha nimaani overall actor maa yɛn kulimi with loori. Loori. I bi specify loori buyi yɛn nyɛli bee i bi specify tiba n ŋɔ loori ka laa niri maa yɛn di? N tiɛha interesting part ka a kana ti bɔhi ŋɔ maa. Okay. You know, ti ni niŋdi bini maa shɛm niriba pam bi understand li. Ti tila cut off point. And loori maa is not part of the awards. Okay. Loori maa is just an operation ka ti zaŋ pahi ni di di sɔŋ actors ka bɛ nyɛ bin kpɛra mini bin bara like ka di adjust bi brand mini ti tuma maa. So loori maa ka ti loori maa ka ti prizes puuni. Ti din tirila plaque. A baŋ ni shɛŋa. So ti zaŋla loori maa pahi a yi yuli bɛ ni ti cut off point shɛli maa dini n-ʒiri loori maa. Cut off point ŋɔ n-che ka ti yɛn zaŋ loori niŋ di ni maa. So yi nya niriba ayi la, yi nya niriba four la, kamani hours ni chani shɛm, a lahi yɛn vote paai. A baŋ ni zaa ka di paya ti malila sponsor ka so zaŋ loori zali ka ban vote di loori ŋɔ. But ka ti specification, ti malila loori class. Class shɛŋa beni the same, kamani example, Corolla LE, Corolla S, Camry, Sonata Hyundai beni and Elantra Hyundai like the same class n bala. Kamani Ibu tirato la Elantra. Okay. So di description nyɛmi saloon car n bala maa. Okay. So laa ka ti yɛli ba. I mini ba ni Ti gbaai mi so hali ka di hali mali gbana gba yuuni ŋɔ ŋun di ti lahi yɛn ti o la saloon car. Wow. Ka mi ni ninsala shɛba daa yɛra ni di bi tu ni o ka yɛli no Nyɛ expectation bee a ni yɛn mali problem ni ti niŋ shɛli zaa nyɛmi maybe ka a yɛli ti ni maybe yuuni ŋɔ n-ku deegi Elantra but hankali ni be shɛli ni ti gba zaa yi be ti basiira ni di bi tu ni ti ti loori less than Elantra a baŋ ni so a yi ʒiya ka tiriti like yɛltɔɣa daa ti yina bɛ bi zaŋ ti ka n yɛli ba like din sani ka yi yɛri ŋɔ bɛ bi zaŋ loori maa wuhi bɛ ŋɔ Ŋun pun luhiri a n-puri o ba. A baŋ a so ŋun daa ti yɛli ya ti wuhiga ni din ti ka ŋun yɛri maa wai kamaa dee motonima maa ban mila bɛ yɛn deei shɛli bɛ to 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 zani nimaani ka ti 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 aya ŋɔ tafsiri ka o zani mi lala aya shɛli a ni yɛli ni ban zaa moto maa mila bɛ yɛn di shɛli maa ŋun yɛli a li. Ti bi yɛli bi gba ti yɛn yɛ ti ni daa ku ti shɛm maa ti ni ti loori saloon car ka ti moto nima. Kɔli ni ii ma ai din bala maa ma try nyɛ in timo try ʒimi ka yi tiba dash 5 nima. Ma then simple. Then di bi tu ni a mali problem with the car. A yi zaŋ ti ni daa ti binshaɣu last year n yɛli ni ban ka problem yi daa ʒimi ka ti tiba dash 5 then you should be yelling for maybe ti je Elantra. Di ku tu ni a lahi mali in mind. Bɛ ni daa ti zaɣila Elantra ŋɔ bɛ ku ti anything lower than Elantra. Hali ni ti ku decide bɔ ka bɛ ti Elantra maa din ku Din ka man yɛri maa hali a bi wum ni yɛri maa n je ni di ti ŋmani n niŋla violence. Di zuɣu ka n yɛli. Hali di ku nyɛla last year maa daa ti dash 5 yiya ŋɔ ka ti decide ti ni ti yɛla pa so nima di ka Thank you. So tinim bi zaŋ tinim tinim Northern Movie Awards bee Tollywood a bi nyɛ ti yuli ŋɔ a baŋ zaa The description maa yɛliya tali ti yɛn tila film ŋɔ a ti di kpaŋmaŋ pina. So a ti ka ti yɛri ti ka di ŋmanila ti bela garage ni bee magazine nim n-nyɛ ti yɛri award shɛli yɛltɔɣa maa ka a chɛli ka kana ti yɛri loori maa maybe a yɛligu ŋɔ chɛ ka ti baŋ ni loori maa zuɣu ka a kpɛna maa. Ti ni tɛhila a kamina ni ti ti chɛ ka dunia zaa baŋ ni nyini act di ka ti lee zaŋ li tabila ti ni yɛn chɛ ka dunia zaa baŋ ni a actiya ka di tu ni bɛ baŋ a maa di pa tu ni a duhiri loori. Tini ni di mi li shɛm bala. So a yi ti kanna ti yɛri ti tini bi kɔhiri loori nima. A secondly, tini bi kɔhiri thank you a ka loori tini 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 pun bi kɔhiri loori. I mean gaafara ka n use violence ŋɔ di nuu ka ti bini ni n maŋmaŋ din ka n ku yɛri n daa yɛli mi I mean ni nyɛ ka loori maa mali problem maa then a di bi kpɛrili gba a di chanimi ti da. A mi bee n da a yi yuli ka di nyɛla yaa a ni yɛri ni ti yɛn zaŋ a n bo laɣiri maa so n yɛli ni Bani n-gili n-di wahala, a mi m ma bia ŋɔ ni ʒi, ŋun kul wumdi ti ŋɔ, n kul nyɛ so ni yaa ni ma ban gindi maani bara diri la. Ka n daa yɛl o yaa, A ni gindi yɛri niriba ni bɛ sɔŋ ma awards ka bɛ sɔŋdi a maa, di pa shɛli ka awards ŋɔ n-chɛ ka a baŋ ba daliri a pun mi ba yes di zaŋ tikis maa chaŋ chaŋ ti yɛli yaa mani n-nyɛ maru maru la n a ti kpaŋ maŋ pam tɔhiya ti ma ka n da loori n nya nya a nyɛ liɣiri so so ŋun create la chance ti a n ti a ticket opportunity shɛli ni a use li ka a fans tabi sɔŋ a ka ti zaa nyɛ loori ti a ti bi kɔhiri loori Laa ka ti daa awards ŋɔ, tinim bi kɔhiri loori. So mi bi zaŋ loori ti ti, tinim bi tiri loori, tinim niŋdila awards ka zaŋ li ni ti spice up awards maa. So awards maa, loori maa kanimi na doli in vote shɛm. Ti bee n-kabisi ti nini, a ti ku chaŋ ti kpuɣi ti filin laɣa na ti da loori ti a. No, no, nyini m-believe a maŋa, ti yɛn yi overall act, a ni act paai shɛm maa, no. A mali milinsi, a mali milinsi ka sambani ni niŋ miya, to fine. Deemi ti koligu ŋɔ yim sambani ni ti yɛli yaa Naa kpambila in actirila committee maa yɛli ni a ni act paai shɛm maa di tu ni jilin shɛli taba kamani ti ni nyɛri niŋ ni nim shɛm ka a gba duhiri loori. N fans ŋɔ loori dini ka yi ni tooi tima because loori nim maa chanimi doli laɣiri bee a chaŋya ka a fans ti ti a doya a kɔri a liɣiri ka a ti yɛli tinim awɔ ti ban bi kɔhiri loori ŋɔ ti ban zali ni ti tin ya movie kpaŋmaŋ pia ka ka ti yɛli ti ni ti ni dam Benz zali dinni because of ti yɛlli zuɣu no so din chɛ ka ti So like you make it clear to make it clear and nice. Even on air n yɛrili mi there was tini mini ba ʒini mi listen there like binyɛri shɛŋa bɛni mi ti zaa bɛla ya ŋɔ din niŋ like din chɛ ka a nyɛ yiko bee ka bi nyɛ yiko yɛri ti ŋɔ nyɛmi ti ni ni pa leei committee ni ti niŋ awards ŋɔ ka chɛ n gba yi ku yi committee maa ni n gba ni tooi ku misbehave a misbehave so a yi yi committee maa bee ti mini a daalikauli laws ni because hali ti ni mini ba alikauli daa nyɛmi ti daa malila day kamani di tu ni di pun niŋ gba di niŋ li ti daa malila day ni ti zaŋ loori maa wuhi ba ka yi mi ŋɔ ka yi yɛn di maa until ka di ti ku nyɛ bɔmbɔmbɔmbɔ ka ti ti yɛli ah n yɛri binshɛɣu maa yaa ninsalisili ka ti di yɛli ninsalisili ka ti di yɛli nyini kpalim yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ gba Ti ni mi a saani la gbana, so like ka gbana daa doya, so a tooi yɛli so ka ni bi gariti ni di tu ni bi mm Ti ni mini a zaa yɛrim ti ka, ti ni mini a zaa ti ni actor maa a ku mi ka shɛba sponsor ti, ti ni mini a zaa n-ʒini a mi gba bela industry maa ka tinim shɛba ti wali ti maŋa n-decide ti ni niŋ mi ŋ-ŋɔ nya nya ti ni tooi sɔŋdi taba, so a yi ti yɛn bia ti zuɣu no a ku decide ni a bi understand shee ti wahi ti gba yɛn ʒimi no di kani because di maa ti daa pun chaŋ ti daa naami ka chaŋ ti da. So we are giving you the car according to an vote shɛm. Tinim pun ka laɣiri tiri loori. So inim n yɛli ni tinim tinim zalila overall actor ka inim be dinni ka yɛli a like ti mali n ŋɔ yiko tim ya ti up to 10 million ti vote paai laa. So 10 million maa a gba mi ni ka di laɣiri yɛn nyɛ loori but di bemi kaman excuse me ka kaman checha 10 million maa. a yɛn vooti paai maa, maybe yi paai niriba 3, niriba 4 din ni. So maybe a vooti paai 10 million, ka ŋun be a nyaaŋa la vooti 7 million, ka ŋun be a nyaaŋa la. So din ka bɛ yɛn zaŋ laɣi, ni niriba pun yɛn vooti laɣi shɛli maa bi saɣi a ni yɛn deei binshɛɣu maa. So ka ti mali problem. Di pala so yɛn vooti mi nyaŋ loori shɛli o ni yɛn deei. N na mi yɛli ni ŋun yɛn vooti nyaŋ ti yɛn ti o loori shɛli maa, o yɛli ma ka di nyɛla amaa ni vooti laɣi shɛli di gari loori shɛli ni yɛn taai maa. Ibu ni daa vooti laɣi shɛli hali up to date ka o kuli yɛli amaa ni daa vooti laɣi shɛli di gari Electra la. No, a tab maa bini ka tira kpahi kana. Aya ka so maandi laasabu a yi nyami ka scheme maa ni ka shɛba vooti ti paai 100 million ka maandi laasabu 100 million. A vooti 100 million shɛli maa, thank you, a vooti 100 million shɛli maa man di yɛliya di paya ti gba ku kala ti baŋ use bee ti gba ku kala tuma ka yɛli ni ti yina ti da moto bee loori ti a. Amaa initiative ka ti kpuɣi ni di sɔŋ ti na zaa. A ni vooti shɛm maa ka man ka a zaŋ na ti tira. A gbubila phone n-dihiri laɣiri maa tiri so. So lala niri maa cast vote eh niŋ vehicle ka ban yɛn yihila 30% eh bani yɛn yo VAT ka MTN so I vote assuming ka eh bimbo category shɛli 100 million bɛ dinni to 100 million maa din yina luna na din yɛn kpɛ ti ni sani ka ti mini a zaŋli tum tuma yɛn nyɛla 70 million 70 million maa puuni 70 million maa puuni a di yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di niŋ ma nyaɣisim pam ni zaa TV yi ŋmɛri di advert ti ŋahi bi yiŋ bɔŋɔ ti ni yo ti ni chaŋ ti niŋdili Night Hall maa ka n ba kpɛm ŋmɛli ti ni yo ti yɛn niŋ publicity print binyɛra maa ti ni niŋ binshɛɣu kam so yaa General Awards ŋɔ Ivos ŋɔ ni hali ka ti ni gba yɛn zaŋ niŋli hali ka bu da loori. N dihi tabili ni architects shɛba ban be din ni maa bi wumda. Aya so a nya ka so n-ku maana ni ŋɔ bɛ nya 100 million bɛ nya 100 million ka ka bɛ tam ni like automatically maa ti puuri bi biɛri hali ti gba di ku chaŋ ti kpuɣi ti yiŋ luɣili ni ti chaŋ ti haai Nat Hall ka ŋme zaa ŋme NTV ŋme ya polo ka da binyɛra print baana nima ti ni luɣiri ka yɛn ni kama nya 100 million a ti lahi chaŋ ti no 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 so a bi maani laasabu la A yi nyami ka a so ʒiya, a ni ti yɛn zaŋ o m-bol o. Koko lan ni pun kɔhiri maa ka niriba na Ka eh, ka kum, ka ban, ka kum ni mali niriba zuɣu, nɔri zuɣu ka o zaŋ niŋ maa. That is the clarification. Din ku pahi nyami, ti mi ka yi niŋ influential pam di yi kana actors. Is it that yi bi bɔrila sɔŋsim? Bɔ bɔ yi che ka yi bi nyari sponsors m-mali tiri lala? Cause di nyɛla din ni tooi duhi n-ŋɔna zuɣusaa. Bɔ yi che ka yi bi nyari sponsors? Yi bi sabirila proposals? Yi bi paarila niriba? You see, ti na bi nyami ni ku yɛn ŋmaai li shɛm m-bala. Ti bɔya pam, ti maa mi yiŋɔ sponsorship yɛltɔɣa. Ti bi nya sponsorships. Yiŋɔ sponsorships di kani support nim bɛni. Bɛ ni understand shɛm m-bala. A yi chaŋ, they will support but Ti bi nya sponsorship. A yi kana ti leegi a ni yɛli ni bia jɛma yiŋa ba mi tiri binshɛɣu hali ban tom diri la black ka ban kɔŋ 200 billion gba at the end black ka bɛn ka a ku niŋ recognize zaŋ zaŋ kɔya ni yɛli ti nyari support shɛli maa kamani assuming ka scheme ŋɔ yina a ti yɛn tila moto nim naai Aba sɔni link gba bee eh how do you know abi ku be bi basira bi gba kuni ya wu afa ni ŋɔ ti ti da because ka agency nya bin so last sɔŋsim nim ka ti yɛri maa maybe ti ni yihiya 1 1 million ti ni yihiya 2 2 million but ti ka official official sponsor nyɛmi kama a mi bin booni bin ŋɔ maa daa nyɛ Ghana Music Awards so official sponsor tali ŋɔ n-chɛ ka di ti Vodafone Music so Vodafone so ti ti nyɛ sponsor ka so n yɛli a nyɛ ka ti gba taɣili yaa eh, maa la eh, bumbo bumbo assume that MTN eh so a nyɛ ka di taɣili kamani MTN Northern Movie Awards bee ka ti taɣili yaa eh, Sony Link Northern Movie Awards kamani example eh, awards shɛli chani kpe di gba n daa yɛn pili di daa ku pilimi with di yuli bɛ bi second edition ni kana ban tooi manage ka ti nya bɛ ya yaa Sony Link bini ŋɔ award ka naan che niriba gabiri li Northern TikTok awards. Thank you. Niriba gabiri li mi yaa beauty pageant bela di ko ka che award. Amaa bɛ ni niŋdi shɛli bɛ ni niŋdi shɛli Wedders Canteen ŋɔ di bela di ko ka che movie awards. You see bɛ mali niriba kaman 20, 30 ka bɛ zaa zabiri moto yinga ka bɛ zaa zabiri loori yinga zuɣu di daa bela di ko hali ka nɔri be di ni pam. Ka naan che ti ni dini ŋɔ ti na yaala ninvuɣ shɛba kaman niriba 4. Hali niriba 4 maa gba ka di chɛya niriba ayi m-be din ni ka di chɛya shee niriba ayi ŋɔ n-vooti ka ti ti tooi ti ba loori ka kana ti yihi supporting role niriba ayi ka bɛ gba be din ni daa ti ta ka ti yɛn ti ba moto ka ti yɛn niŋ ŋɔ ka ti yɛn niŋ ka beauty pageant maa lan be binshɛɣu kam like di malila binshɛɣu you know every every week bɛn kana nti niŋ ka niriba yuli ka niriba yo ka kpe ka di mali binshɛɣu but ti ni dini ŋɔ yi ku kpahi ba bahi shee. zuŋɔ dali maa. Ka yi mini ba laɣim. Ka yi mini ba laɣim. N dina yɛn kpɛmi na din ni, ka a bi kpahi ni kamani award scheme shɛli n yɛn niŋ maa, i di niŋ li ka di nyɛla i daa tooi niŋ li open to public maa ka niriba yo ka kana ti kpe. No, laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li. Eh, ti bɔra di support because din chɛ ka ti niŋ li laa maa, hall shɛli ti ni yuusiri maa, chia, last year ti ni daa deei li shɛm, ti ni maŋmaŋ ni chaŋ this year, bɛ ni ŋmaai daa maa niŋ ti, ti gbuni kpabigimi ka di ʒiya ni bɛ kpɛhila AC nima ka mali bɛ sound ka niŋ so you have no option ka a ku tooi niŋ li yiya zuɣu. Ti ni daa da loori shɛm last year maa ka so yɛn yɛla ni ya ŋɔ thank you n taai example n taai example shɛli ti yɛn pilli ka niŋdi enquiries n bɔhiri loori nim laɣiri n bi tamdi li like tira ti ni daa ku yɛn pilli o so ka yɛli chaɣ ti nyɛ the class of car ka bɔhi bɔhi that time ti ni daa bɔhi visti laɣiri then maa di daa nyɛla 35,000 to 40,000 But this time hali a ni tooi ku tirisi kpe zi visti shɛŋa zali sambani ŋɔ ni a bɔhi bɛ yaa ni 70 80,000 within one year. Loori pa kpe yɔɣu. Thank you. So ŋɔ maa zaa bi bi kaandi li. Loori pa kpe yɔɣu pam. Hali moto nim ŋɔ gba a ku nya moto ni pa niŋ shɛm ŋɔ. So a yi kana ti lihi bɛ nyɛla ban bɔri niriba. Di zuɣu a yi ku be luɣili kam zaa sa ka wumda mini Northern. So a yɛri support maa yɛltɔɣa ti boli ka na bɔra. Ka na bɔra. Ni ti nyɛ nya ti nyɛ officially sponsor ŋun yɛn sponsor but niriba maa taɣi di amaa mi official sponsor yi kana bini zuɣu o ni tooi nyari o laɣiri shɛli nyɛmi di bi zooi ka o tooi nyari in actors ŋɔ bee scheme nim ŋɔ sani o nyarimi sambanni di yi nyɛ yuya nim maa bɛ yɛn taɣi deei o product maa shɛm yi nyɛ yuya nim maa so dini n chɛ ka ti ti standard maa ka ti na bi tooi meet. Okay. So ni yɛn lee official sponsor for the full bini maa. So bɛ insha Allah bɛ yɛlibu bee bɛ ni promise ti shɛm ti suhiri Naawuni ni tooi ka next year ti yɛn niŋ ka di nyɛla ti yɛn malila sponsor hali sponsorships maa yi ti beni di pa chɛ ka a interview ŋɔ di bi kana because sponsorship yi beni lala nangban kpeeni nim maa bee lahi beni n ŋɔ niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ di ku yɛn zami ni actor maa kpaŋ ŋɔ n bela ŋɔ bɛ ku yɛn daagi a bela ŋɔ ka a kana ti deei for free kaman bɛ ni niŋdi other awards shɛm. Wow, di niŋ nyaɣisim pam. N tɛha ŋun kam zaasa, a yi be luɣili kam zaasa ka wumda, n dihi tabili ni a di ʒii ŋɔ nyaɣisim. A ni bi mi binshɛɣu kam zaasa, o a nyɛla ŋun baŋ li. O educate ti pam. Sometimes lala ka ti bɔri maa, ka a zaŋ so ʒili ni a niŋ o interview ŋɔ maa ka o neei salo nini ka kahigi salo nini din kɔŋ chɛ ka sokam zaasa baŋ binshɛɣu kam zaasa din chana. Bɛ mini ba pɔha yooi taba, binshɛɣu kam zaasa niŋya n-ŋɔ n-nyɛ li, bakɔi shɛli din kanna n-nyɛ li. A gba mi ni tooi ku sɔŋ ba shɛm nyɛ li, a yɛn kamina nimaani nti yo ka kpe, din kɔŋ chɛ ka n ŋɔna movie ka di zoogi, ka bɛ ni tooi ŋmaari quality movies ka a gba lihiri li ka ŋmɛri nyɔɣu Dagbanli movie ka a lihiri maa. Cause sometime di biɛri pam. A ni tooi ku ʒiya, a ni tooi ku bɔri ni a lihi Dagbanli movie ka chaŋ ti nya movie shɛŋa ka lala movie nim maa a lihiri movie maa a baŋ di soli. N di lahi bɔrimi ni n bɔhi a bɔhi shɛli, n mi ni ka nyini n-nyɛ right person ni n bɔhi lala bɔhigu maa amaa a yɛn bɔhimi di nyɛla option a ni tooi ansi ka ansi a ku tooi ansi ka force n-nyɛ li. Why is it that ka di nyɛ difficult n zaŋ ti n ŋɔna TV stations ni bɛ ŋmɛri Dagbanli movies? Okay, lala question maa di niŋla very simple. Okay. You see, Dagbani movies maa ŋmɛbu kpɛŋɔ n na yɛn chami ka niriba understand that bɛ ni ŋmɛri kaman di to pam ŋun yuuni Nigeria movies kaman a ni tooi mi ka channel shɛŋa ŋmɛri Nigeria movies hali di yi nyɛ ya ŋɔ ban ŋmɛri Nigeria movies maa maa up to now Nigerians na bi chɛ acting up to now Ghanaians na bi chɛ acting bɛ kpahimmi ka a nya bɛ ni ŋmɛri movie shɛŋa maa gba nyɛla backdated one but ti dini maa daa malila problem in a way di daa affect la ti market maa because of tin kɔhiri in CDs maa so ka di affect li in a way ka di nyɛla ya ŋɔ nima abuse li they are not bɛ bi understand kaman yaa di tumi ni ti helpira ka industry ŋɔ n buumi. So bɛ ni daa pili li ŋmɛbu, ya ŋɔ nim ban daa bi yuli paai kaman hali bɛ ni bi helpiri ti maa, yi yili ŋɔ nim mini yili shɛŋa ban kpalim bɛ ti yɛn ŋmɛrila films maa ka ban maŋmaŋ ku tooi, ka ban maŋmaŋ bi lahi yuunda. Ka di nyɛla example station shɛli be ya ŋɔ ka gba zaa based on ka ŋmɛri Dagbani films. Example, thank you. So a yi kpahim eh Film shɛli beni m ba piri film ŋmɛli Nanim Fuɣibu film la bɛ ŋmɛli pa kɔbigi ni something. So ka di chɛya o ŋmɛri a bee lahi ŋmɛri the same movie so bɛ chɛ ka di nyɛ the same movie. So niriba maa daa fail mi ni bi understand ya eh bin ŋmɛri movies ŋɔ ti bi supportira hali TV maa zuɣu gba ti bi yɛn nyɛra bɛ bi daa kpalim yɛrimi yaa ai chaɣima che yuŋ ŋɔ yaa kukoli ban bɔŋɔ ni ŋmɛ so yaa ka bihi maa ban kɔhiri maa yaa eh ai bin ŋmɛri shɛŋa zaɣ kura nyɛ ŋun ya yaa wai i ku yuunda di gba ti ni ti piɛ line ka a ti leei zaɣ kuɣiri ka yuli so ka bi mi ni din like din din piɛri maa din biɛni maa bɛ yɛn ŋmɛmi hali a ni bi supportiri ka bi niŋdi zaɣ pala la hali without nyin support maa gba TV maa zuɣu maa ku tooi kana and secondly TV nim maa gba side n bɔŋɔ bɛ daa zaɣisimi ni bɛ niŋ ti yubu ti ti. Example, example, thank you, example yaa, TV, TV yoorimi tamdi visuals zuɣu and a ni yɛli ni binshɛɣu din ni tooi keep niriba glue, binshɛɣu din ni tooi che ka niriba yuundi TV pam nyami bɛ yi niŋdi films but TV stations maa shɛba ban daa tɛɛnimi bɔri ni bɛ yɛli ti ni ti ʒi ti tuma. Tinim ka bi lee mi, tinim ka bi lee yuli hali ka yi ti kana ti yooi a TV station ka bɔri ni nyin ŋmɛri ti films ka bi kpalim ʒi a TV la zuɣu yaa n-yuunda. Bɛ so yiŋɔ sabila yɛli yaa ni ban yɛn promote ti ka ti yɛn nyin kuli tooi promote ti without movie maa Naawuni sɔŋ tim ka tinim pun promote ti maa. So because of ŋun ni ʒiya ni ŋun yɛn promote a maa nyin tim o bini la ka ŋun nyɛ like Yiŋɔ TV stations apart from bɛ ni yɔri shɛli tiri satellites nima bɛ bi niŋ ready ni bɛ niŋ expenses shɛŋa din yɛn promote ba maŋmaŋa. So movie ŋɔ din nyami yaa hali yi yɛn yɔhim ti gba gbala ka o she ti ni deeri ŋ-ŋɔ ka chɛ bɛ ku yaa ni ti ni tim ba free because of bɛ yɛn promote ka ti ni mi gba yuli no it's not promotion nyin gba zaŋdi li mi ni niriba ti a station maa attention so a neediri ma mi ka n needira chɛ a ti ʒini film kurili n-nyɛli maa ala ka a yɛn tima but di ku yɛli ni because of nyin bɔri ni a ni man bi mean right n yɛn promote man so man ku zaŋ na ka nyin ŋmɛra ka yɛn no to di promote ma a mi a ni yɛn yɛli tɔɣa shɛli so a yi kana ti yuli hali ti di diriti film nim anfaani kamani ni yɛli sinima mini bini maa bi di yɛn ŋmɛrimi ka ti baɣa kani kamani a ni nyɛ ka bi ŋmɛri Nigeria films a bi dila di daanfaani na ka bi ŋmɛrili ka bi baɣa kani bi pun naali sinima thank you bi pun naali sinima ka niŋdi bini so like din nyɛla bura so o gba yɛn chɛlimi ka focus on different products Lion Gate a yi yuuni kamani Marvel niŋ zipiligu ka bi pili ŋɔ there is a production house ka bi be Hollywood Marvel ni Lion Gate bɛ daa kana Ghana Ankara TV stations daa kparimi ka zuɣu yi ku nyɛ war films ka bɛ ku ŋmɛri wuri maa ban bi saɣiri la ka di nyɛla like bɛ market maa niŋ too huge daa bɛ baɣa like naawuni bi bi nyɛri li so day shɛli bɛ gba ni ti decide bɛ ni daa ti ku decide ni bɛ niŋ bɛ eh ni bɛ niŋ bɛ like bɛ bɛ eh bɛ vihigu on Africa bɛ ni daa na kana TV stations daa na kparimi. A kana ti lihi gba hali lady so bɛn roof ka o gba daa yina ti media houses bɛ a bɛ luɣili kam zaa sa. So ka ŋɔ yaa to last n yɛlila ŋɔ ka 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 ni yɛn ti ni yɛlila ka di nyɛ naŋgban kpeeni ka TV stations ya ŋɔ ka bi piribi ma ka ti yɛli naa zuɣu a a yɛli ni ka so nyɛ ti a bɔra yɛn try ma ka TV stations yɛli ti ya ŋɔ yaa ni bi yɛn yimina ti ŋmaai bi maŋmaŋ series ai aba zuŋɔ kɔbigu ni hala years ma ku yɛli ma di TV station ŋun zaŋ camera yina ka di pa yaa shɛba ŋmaai bi comedy na ti tiba but TV station ŋɔ organize actors Kamani ti ni daa nyari series shɛm kamani Super Story shɛli daa beni ka di nyɛla di ka kasɛt TV station ŋɔ ka bɛ niŋdi film ŋɔ kamani Taxi Driver daa beni. Yiya ŋɔ ka di nyaŋ ba n so yi yɛli ni ka shɛba n-nyɛ ti maa a yɛn baŋ ni ti tuma maa ti gba nyɛla shɛba ti dahimi ka niŋdi li ka a bɔri ni a ŋmɛli free maa. Shɛba bɛ daa kuli ŋmɛla bɛ nuhi ni bɛ ŋmaai bɛ maŋmaŋ series ti gba ni booi niriba ŋmaai di nyaŋ ba mi. So biɛri shɛŋa beni di nyɛla tɔɣisigu ŋun daa ku Bi baŋ ti mini ba sunsuuni. Amaa yi tooi baŋ yi yɛn mali li shɛm din kɔŋ chɛ ka lala sɔŋsim maa ka di yi Because yi tooi niŋ gba ka di nyɛla maybe a niŋ movie ka ni niŋ advert shɛbisi din ni ka o ŋmɛra ni o ti paai ka di mali di yɛn paai saha shɛli ka bɛ ŋmɛ lala advert maa din kɔŋ niŋ because nuzaa paɣirila nudirigu ka nudirigu So laa ka try ti paɣa ma so ka so yiɣisiri bia ka because bɛ daa nyɛla ti kpamba ŋɔ so movie. O mini ba mali taba ka ba like maa mi to be frank in ŋmɛli naa maa yi ku tooi ni o bala mi so n take ba on maa ka bi dii piri piri bi maŋa so din daa kuli bi baŋla shibu ka gbaŋ gbabu maa gba bi baŋ ka ti gbana maa Di bi niŋ o zuɣu a be luɣili kam zaa sa pumpɔŋɔ boli n na di chɛ ti mini ti dibaanu anahi laasabu ni ti kuli vaagi yi zuŋɔ ʒii maa a ni mali pahigu kam zaa sa ni a zaŋ pahi ti boli n ti na zaa radio tangali mii maa zuɣu dini n-nyɛ 0372095995 ka ti nya a ni mali pahigu shɛli ni a zaŋ pahi ti ti zuŋɔ ʒii maa puuni. N tɛha m mali n tuuli boligu tangalimii maa zuɣu. Hello? Dim solo a yuli ya polo ka a booni li. Hello? Hello? A gba ni tooi boli na 0372095995 ti saha maa nyɛla din paagi. Hello? Hello? Dim solo a yuli ya polo ka a booni ti na. Hello? Dim solo a yuli ya polo ka a booni na. Dim solo ti saha maa nyɛla din chaŋ niŋli jo ti ti din sani ka a mali ni a zaŋ pahi ti. Wow. Dimiya suɣili boli ya na network maa malila problem amaa ku boli ya 0372095995 n yɛri maa n bi wumda boli ya 0372095997 Vodafone wula n yaa bala. Hello? Na, dimsolo a yuli polo ka a booni. To, dimsolo misa gurundo din san ka a mali ni a zaŋ pahi ti. To, ti gba puhiya pam ka paɣi. Ami, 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 ami. To, ti gba puhiya pam ka paɣi. A gba ni tooi boli na 0372095995. Bolisi ayi ka ti koli vaagi zuŋɔ ʒii maa. Fiila maa ni niŋ nyaɣisim di zuɣu chɛ ka m bi daŋ tangalimii maa yoobu maa. Halo? Dimsolo a yuli ya polo ka a booni li? Dimsolo a yuli ya polo ka a booni ti na? To m ba Tanko din sani ka a mali ni a zaŋ pahi ti. Ti wumya. To ti gba paɣiya. To ti gba paɣiya pam. Yimiya na ti tabi sɔŋ ŋɔ na movie industry maa ka di zoogi. Dimiya suɣilo. Eh, bini maa gba bee maa maa tam gba n bi tooi ti date maa n ti a aha okay. N kpalim kpaai boligu m-bono, Hello? Dimsolo a yuli ya polo ka a booni ti? To Dimsolo, Mister Fuseni niŋli jo zaŋ ti saha maa zuɣu ni m-bala. To ti bi wumda. To ti paɣiya pam, ti paɣiya pam ni a nya saha shɛli boli na maa. M be lan kpuɣi boligu ti saha maa zuɣu ni m-bala yɛn labila Mister Pitt sani, o malila pahigu shɛŋa ni o pahi ka ti nya o yɛn zaŋ shɛŋa pahi ti pɔi ka ti naan kuli vaagi zuŋɔ ʒii maa. Mister Bassett. N tiɛha n ku bɔrimi ni n teei bini maa. N tiɛha program maa din yɛn kam na zuŋɔ dali. Asibiri dali m-bala di yi nyɛ dabisa ka a yɛn zaŋ n kali. Asibiri dali zuŋɔ dali ka di yɛn kana. 20th of January m-bala Night Hall ka di yɛn niŋ n-tiɛhi dindali ka kpaŋmaŋ pina maa yɛn ti nyɛ ŋun kam daa mali saha a daa ni tooi kana ti support a fan a mi daa kana ti ku yɛn sɔhimi ka ti yi a zuɣu with support of 20 cedis ka a daa yɛn sɔŋ ti so a sɔŋsim ka a ku ti ti sɔŋsim 20 cedis. Ka kpɛna ti n yuli lala ʒii ŋɔ maa. Di niŋ nyaɣisim pam. Mr. Bassey diri salo niriba ala ka a yɛn puhi ti saha maa zuɣu ni bala N ku yɛn puhila ŋun kam be sambani ni ka nyɛ time hali ti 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 hali ka saha ŋɔ maa ti paai ka puhi n ʒishɛhi nima di bahi baandi dee m ba Pirachiara ni Masa Yuro ti teela baya ka o be ni biiri ti zuɣu. N puhiri ŋun kam nyɛ time ka puhiri ti committee maa ni nominee kam ŋun be award scheme maa ni ka suhiri Naawuni tira ni Naawuni ni ti sokam saha ka niŋ sokam yiko ka di o daa tooi nyɛ o ni bɔri shɛli ka lee yɛli o n tiɛha ya ŋɔ ni ʒiya maa binshɛɣu kam din tuɣiri yɛn maami n tiɛha zuŋɔ ni ka a ti ŋmaligi n kpɛri dundɔŋ ŋɔ ni man bi baŋ li ka chɛ n teela dalila ni polo bɛ daa bi duɣiri yili baɣili ŋɔ kpɛŋ ŋɔ ni daa be shɛm maa maa ni ka a ba yiŋ ni pun yila Ei, samba ŋɔ nyaaŋa shɛm, o pun yi nyaaŋa shɛm. Ti puhiya pam ka paɣa Mr. Bassey, n gba kom puhiya mi pam ni ni boli a ka a bi tooi niŋ zinchili ka pa kɔŋ kpɛna n-ti zaŋ binshɛɣu kam zaasa din beni zaŋ ti ŋɔ maa. Ka ku lahi labi puhi Northern Music. In northern movie industry ŋɔ bahi yi kpaŋ yi maŋ pam di bi niŋ easy ni niriba tooi tumdi tuma ka yi yirina nti kpaŋsiri taba ŋ-ŋɔ maa ka kuli yɛri nominee kam zaasa ŋun kam zaasa nyɛ nomination din ni a diya bee a bi di, di wuhiya ni a gba kpaŋ a maŋa. A ni kpaŋ a maŋ shɛm maa bi pɔra. Nomination shɛli a ni kuli nya maa di gba nyɛla shɛli. Di zuɣu a yi ti kana ka bi nya a ni bɔri shɛli maa, a ti ni chani ni a ti ŋme match di yɛla yɛla dibaayi. Imaa ka a di bee ka a bi di bee ka a lu sɔŋ. Di zuɣu zaŋya suɣilo ka tabi sɔŋ din kɔŋ chɛ ka yi zaasa suha biɛɣu ni yi dɔɣiri bi shɛba ni ban na kpɛri acting maa ni ka sokam zaasa ti di di daanfaani. N tɛha zuŋɔ ka kpe ka ti kɔŋ zali ti zuŋɔ zaa chat show maa ka n yɛn puhi ka paɣi nir kam zaasa ŋun be sambani ni n-gbulisiri tibili ka wumda. N tɛha zuŋɔ ti di nyɛla ban kɔŋ ti yaba Naawuni zuŋɔ nambɔɣu Abdurrahim ti di nyɛla ŋun kɔŋ a ba ti suhir a Duuma Naawuni sɔŋ ti ba maa nambɔɣu o chaŋmi ti paai kpi.